Бүгүн 100 төбөҕө анаммыт бу хотон тутуллан үлэҕэ киирэн эрэр. Бу хотон буллаана объекты малой мощности диэн программа тутулунна. Үбүлээһинэ программа үбүлээһинэ 10 мөлүйүөн 105 тыһыынчата уонна бу тэрилтэ бэйэтэ 10 бырыһыаны туруорбаммыт бүгүн күннээххэ 100 төбөлөөх миэстэ үлэҕэ киирдэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ 105 төбөлөөхпүт. Уопсайа булаана инникитин үлэлиирбитигэр булаана өссө элбээтинэрэр сыалтан соруктан бу үһүс хотон тутулунна бу тэрилтэҕэ. Оннуттан именно бу хотон ыанньыкка диэн ыанар ынахха анаатыбыт. Онон бу мантан элбэх бэйэ аһа, бэйэ продукцията элбии турдун, үксүү турдун диэммит сылла сортак үллээн хамсааммыт саҥа хотон үлэҕэ Кооператив именно ыла хоруга диэн бэйэтэ бу нэһилиэнньэҕэ биллэн туран үлэ миэстэтэ таххар дьон үлэлээх, дьон хамнастаах буоларга биир улахан тирэх буолар стратегическай объект буолар буолар диэх. Уонна саамай үчүгэйэ диэн бу бүгүлүттэн илдьэ кэлбит дьарыкпытын сүтэрбэт туһугар тыа хаһаайыстыбата баар буоллун диэммит үлэлээн хамсаан хаҥа объекта манна киирэллэрэ, манна программалар бааллара, күүс көмө буоллара да үчүгэй диэн биһириибит.